De Uagen em Läwen brinjen ons doahan, Uagen, Uagen, woo emma du daut sajchst, daut to seenen, nich waut de Uagen seenen, sonda daut, waut daut Denkjen sitt. De Uagen halpen nuscht, om eent waut to seenen, wan de Denkjen, wan de Vestaunt eent waut nich seenen well. Een Mensch, dee seenen, dee gonen eene Städ, wua väle Schilda sent, soo met Teksten ooda waut, ooda wua väle Bloomen sent, dee haben de Bloomen nich jeseenen, dee haben de Teksten nich jeseenen. Eenje haben Menschen jesajcht: "Ekj hab niemols jeseenen, daut mien Partner soo trurich wia, wist nich, daut et die soo schlajcht jinkj." Wuarom? Wiels see niemols en miene Uagen kjikjen. Waut sitst du, wan du en Jesellschoft jeist? Waut sitst du, wan du em Kaumf best? Sitst du Bloomen, sitst du Tieren, sitst du waut? Ooda sitst du daut Negative bloos? Jieda stalt sikj aun opp, waut dee seenen kaun. Maun un Fru es sowieso veschieden. Un daut es fein dan diskutieren, waut eena jeseenen haft. Oba onse Uagen kjennen nich seenen daut, waut wie nich seenen wellen. Eenje kjennen toom Biespel biem Partner nich seenen, wan et trurich es. Na, ekj haud daut goanich jewist. Wuarom? Wiels see däm niemols aunkjikjen. Bloos ekj wua ankjikjen, eent wua rom, emma dan biem Vetalen, ekj wua doa un dit un daut un jant, soo romkjikjen. Nich däm direkt aunkjikjen. Wan ekj wudd em Tele kjikjen, wudd ekj wäm aunkjikjen, oba nich eene Persoon dicht bie, wiels dan see ekj eemol Sachen. Lieren waut to kjikjen, waut wie seenen wellen. Un uk dee Sachen veleicht, waut wie met ons nich seenen wellen. Toom Biespel, eent eene fresche Städ, Sachen utfinjen un ekj well eefach met opnet Hoat gonen un met opnet Vestaunt Sachen to seenen. Jesus haud met siene Jinja eemol een Trubbel, uk dee kunnen jewesse Sachen nich seenen. De Farisäa, dee säden, dee sent blint un daut sent soo aunjetuschte Gräwa, dee kjennen de jeistliche Sachen nich seenen. Dan sajcht hee to de Jinja uk, sajcht et en Matäus Kapitel 15, Varsch 16. Un Jesus säd to an: "Sie jie uk soo onvestendich em Läwen? Kjenn jie dan uk nich seenen? Sie jie soo onvestendich? Kjenn jie dan eefach nuscht bejriepen en jun Läwen?" Maun kaun eene Sach seenen, uk em Jeistlichen. Nä, ekj well daut nich seenen, wiels ekj woa nich jenuach mie doamet konfrontieren kjennen. Ekj kaun de jeistliche Sachen nich seenen en de Jemeent. Ekj kaun de jeistliche Sachen nich seenen. Wuarom nich? Waut fält die to seenen? Waut fält, daut du wurscht mea seenen kjennen? Eenje Sachen kaun maun, wan maun dän Vestaunt opmoakt un daut Hoat opmoakt. Eenje Sachen kaun maun eefach, wan maun em Jebäd to Gott jeit, dan moakt hee eenem de Uagen op. Dan wurscht du eemol seenen: "Ah, ekj see aul, mien Mäakje es een Stekj trurich. Mien Jung es een Stekj trurich. Mien Partner es trurich." Ooda ekj see: "Jo, dise Plaunten haben feine Bloomen. Ekj haud daut niemols jeseenen. Doa sent je eent soo väl." Waut sitst du en de Jesellschoft? Sitst du bloos emma, daut et däm aundren bäta jeit un deswäajen jeit daut bie dise Prost toop un emma sitst du, jana haft een nieet Auto, jana haft een nieet Hus, un janem deit daut fein aula un bie mie deit daut aula nich. Un daut jeft Menschen, waut toom Biespel, dee kjennen seenen, biem Näakjsten, doa stemt dit nich. Toom Biespel, nu kaunst du, wan du mie bekjikjst, dan kaunst du seenen, mien Hamd, mien Jekjam, daut aules, oba nich die selfst. Un ekj kaun mie selfst nich seenen. Uagen opmoaken, daut to seenen, waut Gott well, es eene groote Herausforderung. Woo sitt daut bie die? Un foaken mott maun met aundre Menschen räden, om Sachen mol aundasch to seenen un daut Vestaunt un daut Hoat opmoaken, daut to seenen, waut Gott well, daut du sitst em Läwen.